ulama lom. Gab that PAS, PDA, ka takheun nyang sira nyan cit awak-awak munafék. Pakon lôn kheun sira munafék? Baroe jih bak tanggal 8 November 1999, nyan disisupi oleh le that cuma sinan. Uroe nyoe ka deuh munafék jih kan? Ka idong rot sipa-i kan? Peu kheueh nyang meunyanggot? Pulang ka jeuet keutua Ansor lom. Awak jaga gereja ibu. Jimumat jaroe ngon Presiden Jokowi. Ipeugah ulama lé Teungku Aceh. Uriek beutôi hai u ka treb. Ulama kan? Pernah ék dalam video nyan bak 8 November ikeue meuseujid. Nyang laén ka jeuet keu DPR RI peuet boh, peuet periode kan. Jadi ternyata sira nyoe menjadi kelompok munafék terbesar di dunia nyoe. Karena anggota jih iseutôt lé bansa Aceh 2 juta leubeh droe. Berarti sira partai munafék terbesar di dunia. Pakon munafék? Karena hana amanah. Hana lagée dipeugah, lagée nyan dipeubuet. Nyan ciri-ciri munafék. Hana amanah, hanjeuet tameujanji, abah ngon até laén. Terbukti kan? Jadi nyang ék u dalam video ikeue Meuseujid Raya nyan mandum munafék mija krông, keucuali almarhumah Teungku Nur Asyikin. Nyan beutôi-beutôi beumeuteumé pahala syeuruga kan. Nyang laén mandum bijéh munafék. Na jeulaih? Terbukti kan? Bagaimana cara organisasi sira menjadi partai politik? Ketika ka jeuet keu partai politik tunduk dan patuh di bawah hukum mangsa murka blah di laut. Nyang kan saboh-saboh inoe tapulik. Soe PNA? Partai Nasrani Aceh pada kheun. Peue PA? Partai Pengkhianat Aceh. KPA, kelompok pengkhianat Aceh. Karena diingkar sumpah, ipeugah politik, politik ngon penjajah. Na i donya nyoe politik ngon penjajah? Berarti nyang status PA nyan tho. Pejuang, pejuang nyan meusumpah apa na? Nah, meusumpah ngon soe? Ngon mai peue ngon Tuhan? Atau ngon Megawati? Nyoe payah tapulik saboh-saboh. Jadi, bék hana manyak ciret kam politik uroe nyoe. Ikula tan, beuet tan, peugah droe, oh, referendum. Oh, waktu jinoe, yo, deh peue. Kan payah takalon. Soe nyang peugah haba nyan? Meuteungku ka na 1000 boh dayah geuh, 1000 droe, 10 juta droe pesantren pih pasti didik uroe nyoe Aceh nyan. Pakriban cara uroe nyoe Teungku ka meutingkue tijik ngon koh takue, ngon nyang koh takue bansa Aceh, ngon Algojo sipa-i. Nyang koh takue bansa Aceh meutingkue tijik ngon Teungku nyang ipuja-puji lé ureuëng Aceh. Kiban cara-cara neukalon lé ureuëng droeneuh? Peue buta, peue meuklo, peue tulo, peue? Kiban? Maka pakon Allah uroe nyoe geubri bala di Aceh nyan? Nan teupeue pakon? Nan teupeue pakon hak geubri bala lé Allah keu Aceh nyan? Nan teupeue? Karena bansa Aceh sebagian ka murka kepada Allah. Ipeumeu'en Tuhan, dipeungeut Tuhan. Haram jadah beutôi. Ipeubloe agama, ipeubloe ayat Allah. Pat tamita uroe nyoe, ureuëng nyang lagée droe geuh, Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, almarhum al-syahid, Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Hana lé Teungku, seudeh that takalon. Ipeubloe nan gobnyan, dipeubloe bendera gobnyan, dipeubloe nilai-nilai perjuangan nyan demi kepentingan eumpeuen takue jih, kelompok jih, keluarga jih. Darah roh hana yum, ureuëng dipoh hana yum. Situs-situs sejarah ipeugadôh hana ditentang, dibiarkan lagée rumoh gudong dipeugadôh. Dibiarkan keubiadaban-keubiadaban uroe nyoe, ipeubloe aneuëk dara lam hotel, i Banda Aceh ka ipeubloe apam. Itôb mata. Teuntra uroe nyoe ka dikirém meusin peumbunoh lam Aceh, ditôb mata. Biadab hana. Meunyoe lôn hana lôn peuteupat sidroe ureuëng nyang siap soe sigam bakong nyan. Habéh taseubut nan. Nyoe nyang tapeuteupat nyoe iéleumé ureuëng Aceh uroe nyoe. Pat ipeuduek tujuan ijak sikula, tujuan ijak beuet. Ho jimé iéleumé nyan. Peue teuma nyang dimeurunoe? Peue teuma tujuan udeb lé bansa Aceh uroe nyoe di Aceh? Dum nan diteumé keukayaan Aceh geubri rahmat lé Allah. Ha, Andaman 1, Andaman 2, blok Andaman. Lima muda balak lé perusahaan Uni Emirat Arab nyan. Ha? 500 thon nyan hai jicok. Peukheun luar biasa. Peulom nyoe 5 juta ureuëng Aceh nyan. Meureutoh thon dan baju habéh. Maka ureuëng-ureuëng nyoe ureuëng Aceh ka meutem paneng, ka phang phor deuk droe rai-rai wagoe nyoe. Cuman nyang lamiet-lamiet Jawa saja, nyang meuija krong, nyang meupartai, nyang jeuet keu lamiet jih dipeukaya saja kan. Ureuëng laén-laén meuribu gasien kan. Pakon ureuëng nyoe hana jalan perjuangan di Aceh? Nanti peue pakon? Karena hana finansial dan logistik para pejuang. Karena ureuëng-ureuëng Aceh ka ipeudeuk mandum. Nyang ipeukaya cuma lamiet jih, nyang kaya pih kaya terbatas. Begitu hana seunang idrop. Ipiya-piya ureuëng Aceh. Nyang lucu nyang piya ureuëng Aceh lamiet Belanda. Dibeudôh ureuëng Aceh iseumah lamiet. Imiyueb lamiet lom udeb. Pak ipeuduek utak ureuëng. Watée tapeugah lagée nyoe nek-nek beungéh. Pak tabuka minda jih, tabuka Pandora nyang ék mie seubée lé bansa blah di laôt nyan. Sayang tu. Padahai lôn hana andai peugah-peugah lagée nyoe kan. Kan mulai dari bunoe baroe lôn teungoh baroe. Lôn deungoe keu putra di ibu-ibu. Beupiasan ka di Aceh. Seakan-akan mesin pembunuh nyan menjadi cikal bakal kehidupan para lamiet nyang ka seumah-seumah bansa blah di laôt nyan. Merasa bangga, mendukung, meunyoe jih mesin pembunuh trok u Aceh dukung. Na biadab hana ureuëng. Nyang peugah rob peujuang, peujuang, peue peujuang. Ipeujuang keu pruet droe, keu eumpeuen takue droe, teutapi gob maté beumaté keudeh. Asai droe ka seunang. Ipeubloe agama, ipeubloe ulama, ipeubloe nan mandum. Maka meunyoe neukheun keu teungku, bék neukheun teungku mantong, neutamah Pancasila supaya hana dosa deungon Allah. Hana dosa neukheun teungku di Aceh. Pakon lôn peugah sabe tamah nyang bacut, supaya tanyoe bék dosa teuh. Hanjeuet takheun keu teungku, hanjeuet takheun keu ulama. Tapi payah tatamah. Teungku Pancasila, teungku sipa-i payah takheun. Misionaris nyang meuija krong, syaitan nyang berjubah. Payah lagée nyan, payah tapeugah. Bék neuheueh inan, dosa teuh tanyoe jeuet keu fitnah. Uroe nyoe harapan, lakée meu'ah beurai. Bak aneuk muda teuh. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ka tuha nyan, nyan peulom ka watée 60, tapeugah haba ka klon teuh that geudeungoe. Peue ka peugah? Lhée goe payah tasanak. Kadang ka sakét keu ié geuh, deungoe sakét igoe tapeugah haba Aceh Merdeka. Kayak keudeh leh, deungoe sakét igoe nyan kayak peugah. Igoe geuh sakét hana ngon geubloe ubat. Nyan kon ubat peupuléh igoe, tapi ubat anti sakét. Nyan sidum deuk ka ureuëng Aceh roh. Nyang kaya-kaya laju, nyang meutem paneng, meutem paneng laju, nyang peubloe apam, peubloe apam laju, nyang meulonte, meulonte laju. Ka keutat lagée lampu talo kaya Aceh nyan. Nah, na teuingat neukeunan. Pakiban nasib generasi ukeue Aceh nyan. Kaseb bak tanyoe tarasa peudeh Teungku meutuah. Kaseb. Bék neuteruskan lé sampai trok bak aneuk cucoe geutanyoe, ngon tapak iyue bak ulée aneuk geutanyoe. Itunyok ngon tapak, itunyok ngon budi. Hah? Neulakée doa, nyoe peusan lôn, lakée meu'ah beurayeuk. Meunyoe jeuet teurimong, teurimong, han jeuet teurimong, hana masalah. Meunyoe jeuet rata meunasah, payah baca kulja, wa kulja. Wa kulja nyan rata meunasah payah baca lheueh maghrib. Jak rata jurông. Lheueh Isya barô piôh. Seuluruh Aceh payah peugét lagée nyan. Soe han tem berarti nyan cuak. Soe han tem berarti nyan sipa-i. Nyan meunyoe jeuet, insya Allah. Barô gadôh. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa nyan beuju manok. Rata jurông payah jak. Teungku Bayu na tang deuh sulôn keunan? Deuh, deuh, deuh. Meunyoe nyan hana tapeujak, nyan peunyakét ila meulasah, na peunyakét. Na meunasah lam meuseujid, peunyakét mandum. Nyan teugalom meuseujid, teugalom geudong, teugalom mulai khutbah atau lheueh khutbah, lheueh nyan barô baca nyan. Hana cara uroe nyoe. Sabab keukuatan bansa Aceh, keukuatan umat Islam di Aceh nyan, na kheueh bak doa treuk. Bak doa treuk. Meunyoe hana geumeudoa, geupeusaboh droe, geurata jurông geubaca kulja, neupatéh lôn, ureuëng Aceh nyan akan geubi laknat lom. Rayeuk lom laknat nyoe, gara-gara na bak seubahagian ureuëng. Peuté lagée saboh peukheun, sidom ikab geutanyoe. Gara-gara saboh sidom, maté sidom laén, ka tapreuk ié meunan cit. Gara-gara seubahagian ureuëng munafék, seubahagian ureuëng zalim, nyang geubi bala lé Allah keu ureuëng-ureuëng nyang hana zalim pih keunong. Meunyoe hana taceugah di meunasah, di meuseujid, ha? Meunyoe dayah hana jeuet takontrol lé tanyoe, ka imat lé gob, ka ibi péng lé gob, ka geumeutuhan ngon ureuëng jok péng i teungku i dayah tu. Kon mandum. Ka geumeutuhan ngon ureuëng jok péng. Leubeh mulia keu ureuëng jok péng daripada keu ureuëng nyang leumoh-leumoh di Aceh nyan. Lôn kira ka cukup jeulaih peusan lôn. Hana cara. Seuleumoh-leumoh iman, seuleumoh-leumoh peujuangan ureuëng mukmin nyan na kheueh doa. Lheueh Maghrib, hana alasan, sabab Maghrib hana neujak u blang. Ha, hana lé neujak u keu lheueh Maghrib. Nyan rat beudôh laju mamandum gampông seuluruh Aceh, rata jurông, rata nungkiek, jak kheun kulja. Uroe Jumat, sigohlom mulai Jumat atau lheueh Jumat. Meunyan, lheueh nyan, peukheun seulaweuet prang sabi. Dua boh saya peusan. Seulaweuet prang sabi wajéb. Kulja wajéb. Baca. Aneuk muda mandum pakat. Dan hana hareuem inan. Dan hana dosa sinan, dan hana rugoe, hana boh pangkai inan. Keucuali ureuëng bisu. Ngon ureuëng klo, buru ureuëng klo payah mai. Asai teubiet babah nyan. Ada geudeungoe geugeuraba. Mé-mé babah ko keunan mata geuh. Ureuëng klo jeuet baba, nyang bèk baba ureuëng bisu saja. Rata meunasah seluruh gampông. Hana lé cara lôn kalon. Bak soe taharap uroe nyoe? Nyan harap bak bui-bui nyang seumah-seumah bansa Beulada Laôt? Hana peue harap awaknyan. Nyan peusan lôn meunyoe jeuet. Ka jeuet mulai. Mulai malam singoh, meunyoe droeneuh peujuang, pakat, rata gampông. Bak gampông droe maséng-maséng seuluruh Aceh. Kheun kulja. Kheun hikayat prang sabi. Dua boh sagai. Lheueh kulja hikayat prang sabi. Aneuk muda beujeuet ai manok ya pai. Beujeuet beucarông. Nyan oleh Teungku Muhammad, Teungku peukheun di ureuëng Keumala keu nyan. Nyang cipta hikayat prang sabi. Teungku Panti Kulu, Teungku Muhammad Panti Kulu. Bak 1836. Berarti 37 thon kemudian baru jipeunyata prang lé Belanda. Teungku Muhammad Panti Kulu di Keumala, gobnyan nyang ciptakan hikayat prang sabi. Uroe nyoe wajéb, tapeuwajéb bak aneuk muda, lheueh Maghrib. Ha. Rata jurông jak peukiban. Geutanyoe sabab kon tajak prang gob. Tabi seumangat nilai-nilai hikayat prang sabi nyan lagèe nyang geuyue lé Raja Sultan Iskandar Muda nyoe. Raja-raja nyan mamandum nyang geuhafai. Jadi, peutimoh seumangat keulai. Keulai bak TikTok uroe nyoe. Langsung gampông praktek, meunyoe jeuet. Soe mantong nyang meurasa droe peujuang, ka jeuet beudôh jak pakat ureuëng. Mulai malam singoh, lheueh Maghrib, i meunasah, baca kulja. Treun, rata jurông jak jak. Lagèe talét peunyakét taeun jameun, ada kan? Peunyakét taeun nyang peunyakét cacar. Meunyoe tapeugah-peugah payah trot-trot lagèe tanyoe. Nyoe kan lagèe rumoh sikula tanyoe kan. Tapraktek sigoe. Jadi, hana cara lôn kalon. Nah, nyan cara nyang cukup ampuh, nyang keu nyan, laén hana cara. Bak rumoh sikula, tagob. Sabab i guru han item, i bah Henry peucah ibi gaji. Tapi meunyoe han item i gampông, neutanda, toh. Dia acok. Lagèe ureuëng meukawen hana ijak seumbahyang u meunasah, nah, dia acok. Atau nyang meu'èk. Tiek lah bak. Kena jameun, jameun wak kamoe meunyoe ureueng blah dih, peue kheun, ureueng gampông jiôh, meukayu gampông wak kamoe. Hana ijak meulasah linto barô nyan, meuyak cok. Han cok, mé. Tili mukai. Nyoe peue bahasa tapi. Nyoe lakée ma, agak gasa lôn peugah. Jadi poin jih uroe nyoe, prinsip perjuangan. Akidah perjuangan dan pengorbanan perjuangan nyan meunyoe hana bak peujuang nyoe. Lagée kejadian bunoe. Bék tapeugah soe mantong nyang berjuang lôn kudukung, peurta berjuang. Kiban cara kheun tanda-tanda berjuang. Man peue awak PA KPA hana iberjuang uroe nyoe. Iberjuang cit awak nyan kan? Ipeubloe-peubloe bendera keudroe, ipeubloe-peubloe gamba wali keudroe. Ipeubloe-peubloe nan perjuangan keudroe. Ipeugah pajak nanggroe jih. Am teumé proyek, proyek gampông nyan ata jih. Ketua KPA soe sagoe nyan. Nyang keu nyan model teujadi kan 20 thon. Keu lagée nyan cara nilai perjuangan. Pakriban cara uroe nyoe PA KPA ka jeuet keu anggota Pemuda Pancasila? Hah? Bék taseubut nan. Beukah panglima aneuk i teuntra dum. Ka jeuet keu TNI. Ka jeuet keu polisi. Peujuang cit awak nyan kan? Hai peujuang bék deuk. Perjuangan nyang hakikat jih di dalam Aceh nyan, ureueng-ureueng nyang istiqamah di jalan perintah Allah, kon di jalan perintah Soekarno. Dak awak di Amerika that keudeh, di Belanda that keudeh, di Eropa that keudeh, awak Aceh nyang ka jak, di Australia. Hana tapeugah nyan jih ka carông, bék salah ndri. Kalon teuntée. Carông ureueng jih nyan deuh takalon jih watée dipeugah haba. Kiban na prinsip pih hana, istiqamah pih hana. Nyan dua nilai nyan. Tapi peureulée watée tanilai nyan. Arti istiqamah hana miseue, konsisten ikheun lam bahasa Belanda. Konsisten bahasa Belanda. Teguh. Hana balek-balek. Eh? Bék uroe nyoe ipeugah A, singoh ipeugah B, duek tujoh goe leuho na. Ureueng nyang hana tujoh goe leuho na prinsip. Eh? Meunyoe ka ipeugah A nyang kon teutab A, nyan geukheun prinsip ureueng. Teungku nyoe A, singoh ijok péng 10 ribée ka B. Kon lagée nyan. Nyang geukheun cuak. Agen. Agen bahasa Aceh, ejen kan. Jadi, lôn nyang jeuet nyan lôn peutrok bak malam nyoe, ureueng-ureueng di Aceh nyoe, nyoe bi PR laju. Para peujuang nyang meurasa droe peujuang ureueng droeneuh ka jeuet neupeungaruhi ureueng di gampông. Baca kulja, rata jurông, seuluruh gampông di Aceh, seuluruh Aceh. Nyan jeuet. Nyan peue teuma keujadian lôn deungoe. Di Banda Aceh ka ipeudong gereja ubé raya lom kan? Nyan na soe cegah, eh? Ha? Nyan gohlom gereja ipat di perbatasan Aceh. Lagée timoh, lagée timoh kulat tadi. Peue ipeugét? Mai awak-awak ipeugah peujuangan, eh? Ha? Peue hi ka Aceh? Na tudum gereja di Aceh kan? Na tudum ureueng-ureueng 479 boh gereja di Aceh. 300% meutamah dari thon keu thon. Meuseujid 3492 boh. Peue teuma na geupeugah teuntang Aceh merdeka, hak bansa Aceh lam meuseujid? Lam meunasah? Hana lé, Teungku. Nyoe geutanyoe na ta-o-o. Meunyoe na pih nyang hana pala, peue peugah-peugah nyan ureueng seupôt. Nyoe ka ilakée buet kan? Nyang keu nyan buet. Baca, peue kheun, ya, kheun ba lheueh Maghrib, rata meulasah, lheueh kulja, barô hikayat Perang Sabi. Beugema keudeh, beuteukeujot, Batak-Batak nyang hana jeuet basa Aceh. Beuteukeujot Jawa-Jawa tho nyang hana jeuet basa Aceh. Ha, bak keupinyueng jih bila tapruh hikayat Perang Sabi. Keumpat, lôn kira ka cukup jeulaih, meunyan peusan lôn, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, karena inoe hana diskusi lôn kalon. Jadi, bunoe hana peureulée taperdebatkan, karena bahasa lôn meunyoe ureueng muphom ka seb lôn peugah. Tabaik lôn hana lôn peugah keu sidroe-droe ureueng. Prinsip perjuangan, akidah perjuangan, dan tanggung jawab perjuangan nyan, meunyoe nyan hana, bék jak peugah-peugah droe peujuang. Meunan ilée, nyang jeuet lôn peutrok, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Ilôn pih na watée 10 menit treuk, ka harôh lôn treun. Meunyoe na nyang teumanyong, jeuet lôn jaweueb. Insya Allah. Leubeh kureueng tiga treuk lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe pat na Teungku Yusir ka peuduek goe geulakée ék. Silakan neubuka mik Teungku Yusir 530. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ubeut that su Teungku Yusir. Pane awak nyoe bèk teungeut teunyok lah.